الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. نحن خلقناكم. خدا عز وجل دوی آیت داد به ما و دیه فلو لا تصدقون. هيجي ون تصديق ناكن قي. أفرأيتم ما تمنون. دبي قي نابين ما تمنون يعني وين منياكو ون داوين رحمة قي ون وين نابين. أأنتم تخلقونه. دبي واوي مني خلقان ديه أم نحن الخالقون. يجي أم ويدن خلقان دي. شوفوا كده. نحن ما قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. دبي ما تقدير كريتنا بين ودا مرني وما نحن بمسبوقين. کس به پیشیا مجی ناکبه. چوا پیشیا ما ناکبه؟ على ان نبدل امثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. دبی ام دکارن ای بینا و ام بینن سریه و ارده و ننشئكم ام وجنودا انشاء کن فيما لا تعلمون بشكلك ونقد نظام. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. ونظان النشأة أول خلقاننا أول ونظان ونشوى خلقنا فلولا تذكرون. هيجي ونقي ونذكرناكن ونهيجي ناين بيراخو ونقوت ناصين وكابجي. يعني ده نشأة أول ده قبا خدا تكاربه و أو بك تشيبك ومش قش تشتكي چه نبونه پشتراك و او قبره او بکشی کاره. فلولا تصدقون أو لولا تحضيض على التصديق أو يا تشويق لسر تصديقية. يعني خدا عز وجل دبي تصديق بكن وان تشويق كان بل تصديق وبلفظ كي لولا إما بالخلق يا تشويق واتكال سر تصديق كمعرف بمخلوقات التصديق خلقيات بخلقياته. يعني كم خلق كريا بني مو خلق كريا ري وي معنى لأنهم چونكي أو إن كانوا مصدقين هر كواري چقا تصديق بكنجي يعني چقا مسلمان بنجي به بخلقياته إلا أن مانجا خوانا لما كان مذهبه زمان يا مسلمان نبيجي لأن وإن كانوا مصدقين به بخلقه أو يدين خده خالق خلق دكا أما إلى أن أنهم لما كان مذهبهم زمان مذهب وان خلاف ما يقتضي التصديق. يعني مذهب ده عقيدة وان يعني عقيدة وان عقيدة وان خلاف أو تشتك تصديق خوزة خلاف بيبا إجا فكأنهم هروكي أو مكذبون به هروكي كو تكذيب كن. إما بالخلق كان مذهبهم خلاف ما يقتضيه التصديق أبون فكأنهم مكذبون به. أه جواب ويش جاء تعضيد على التصديق بالخلق وإما بالبعث. يجي بالبعث أتفهم سر بالخلق يعني تصديق تشويق وانتقال سر تصديق خلقيته خلق كرنه. يجي تشويق وانتقال تصديق سر بعثه يعني شيار كرناش قبره. لأن من خلق أولا چونكي ايكو دا أول دا بخلقنا يعني جرى أول دا لم يمتنع عليه أن يخلق الثانية. جرى دو ممتنع نينا لسري جار كادنجي بآفرينه يعني. يعني أو خدای أول أول شيء كريا جرى دو دار عده جار نكا خدای مراك جم خدای جرى زحمت نينا وقدرته هي ممنوعية كجب. بله ما تمنون جاء تفسير ما تمنون که ما تمنون او دویده هر حالده او هو موصول ما او كوي دميره كراجه باصله ويا چی عصفه اي تقذيف افرايتم ما تمنون تمنون هو هو يا كراجه بال موصول ويا چی عصفه يعني وكا بيجا بيا ماي موصوليه نه ما ماي مصدريه أي تقذفونه في الأرحام من النطف نطف يعني من داويجن رحمة يعني من النطف تقذفونه في الأرحام من النطف يعني مانية نطفة نطفة جمع نطفة نطفة. وقرأ أبو السمال بفتح التاء. Ebu Simal bi fetha tê xwendiye gotiye ma temnûn negotiye ma tumnûn. Yanî weka bêje bavê Ekreme nîne bavê mesela mena yemnî mena yemnû mesela mucerred e yanî ne mezûfiye. Yuqalu emne nutfete ve menaha. Emne nutfete emna mezûfiyî ye bavê Ekreme ye ve menaha ev ya jî mena yemnû ye ya jî mena yemnû begere. Mene nutfete yem. Mene nutfete emne nutfete her du jî eynî mane ne yanî weka bêje mezûfiyî jî û mucerred jî eynî mane Yani tê. mucerred jî müteaddi ye û la ew jî. Ew jî müteaddi ye, her du jî mefûl jê Mezî re jî hatiye. müteaddi ye. قال الله تعالى من نطفة إذا تمنى. Xweda Azze ve Celle di vir de gotiye min nutfetin îza tumna di ayeteke dinê emna yumnî bi damma tê. Ev ye jî delîl e li ser dammê. Texluqûnehu ey tuqeddirûnehu. Tumna şeyda tumna mena yenmu tenmu tumna. Tumna. Yani ku çi ew yani mucerreda. Saba mucerreda e rast e. Emna tumna. Texluqûnehu hûn dixulqînin ey tuqeddirûnehu ve tusewwirûnehu. Yani hûn teqdîr dikin û wî teswîr dikin. Ma qey hûn wî teswîr dikin weka Xweda Azze ve Celle bêje. Sûret şekil didin. Texluqûnehu Em nehnu xaliqûn. Yani hûn wê damla avê û hûn dixulqînî ya xalqê wê e. Belê. Qedderna beynekum el-mewte me teqdîr kiriye di navbeyna we de mirinê. Teqdîren yanî weka bêje mefûl mutleqê qedderna çi esfê. Qedderna beynekum el-mewte mewte mefûl bihî ye ji xwe teqdîren mefûl mutleq çi esfê di wê de. Ve qesemnahu aleykum yanî me teqsîm kiriye mirinê li ser we. Yanî her carê dora yekî tê. Qîsmete rizqî yanî ve qesemnahu beynekum qîsmete rizqî weka çawa rizq mesela me dağıtmış kiriye navbeyna we de mirinê jî wisa me dağıtmış kiriye. Ala îxtilafin ve tefawutin. Îxtilaf û tefawutê tê de heye di mirinê de jî. Yanî mesela hinek zû dimirin, hinek dereng dimirin, hinek mirina wan bi qezaya çêdibe, bi afat û belaya hinek jî bi rehma Xwedê dimirin. Kema teqtedî meşîetûne çawa ku dixwaze xwestina me yanî em çawa bixwazin em wisa rehm istînin. Fextelefet e'marukum mesela emrê we değişik in min qesîrîn hinek emrê wan kurt e. Yani madem ki ku qedderna beynekumul mewte Uca fextelefet. Mirinê me teqdîr kiriye, teqdîra me ye hindî fextelefet e'marukum. Min qesîrîn hinek jê zû dimirin ve tewîlin hinek jê dirêj in emrê wan ve mutewessîtîn hinek jê orte ne yanî. Ve quriye qederna bi texfîf hineka qederna xwendiye yanî bê şedde. Sebeqtuhu ale şeyî yanî ve ma nehnu bimesbûqîn ku dibêje ya. Sebeqtuhu ale şeyî ez pêşiya wî ketim ser tiştekî mesela em bêjin pêşî zora wî Nehnu qedderna beynekumul mewte ve ma nehnu bimesbûqîn. Mesbûqîn re dibêje yanî ev sebeqtuhu mana wî ye. Îza a'ceztuhu anhu yanî ev demekî sebeqe bi mana acîzkirin tê. Min wî acîz kir ji wî tiştî. Hindî çi be? Yani min neş ku ew meriv wî tiştî bike. Îca ku divê ve ma nehnu bimesbûqîn yani ewanê ku xelebetî li wan tê kirinê em ne ew in. Em ne ew in. Ve xelebtuhu Xelebetî li me aleyhi. nayê kirinê. Em xalib. Ve lem tumekkinhu minhu te îmkan nedayê yanî. Femana qewlî ve ma nehnu bimesbûqîn mana viya çi ye? Ala en nubeddile emsalekum inna qadirûne ala zalike em qudreta me li ser viya heye la teglîbûnenî aleyhi yanî win xelebetiyê li ser min nakin di van tişta de. Di xulqiyeta van tişta. Di xulqiyeta van tişta de. Ala en nubeddile emsalekum ve emsalekum ku di vê de divê ala en nubeddile emsalekum. Cem'u mislin, cem'a mislê ye. Ey ala en nubeddile minkum ve mekanakum eşbahekum minel xalq. Yanî em ne aciz in, em ne aciz in yanî em ne mexlûb in ku em bedel bikin minkum ji we ve mekanakum li mekanê ciyê we de eşbahekum. Yani di vir de emsalekum. Emsal e cema mîslê ye mîsl demekî yanî ê weka we. Ê weka we minel xelqî ji Yanî em we bibin ê weka we eynî însan em we bibin hînkî însanê dibin ê weka we însan. Û we ela yanî ela en nubeddile we ela en nunşiyekum em yanî me ew nînin jî aciz nînin jî. Ala en nubeddile we ala en We ala en nunşiyekum erê. Fi xelqin Fi xelqin fi xileqin yaz kiriye. Fi xileqin doğrudur. Em we çêkin di hinkî xulqiyetê ku la te'lemûna wan xulqiyetan nizanin. La te'lemûna we nizanin we ma ahidtum bîmîsliha ê weka wan we nizanin. Yanî ehda we we tiştî wisa nediye. Yanî em wisa karê hinkî we têkine hinkî tiştî wisa ku ne we diye ne tê tesewirkirinê ne ku eqlê we re dere û ne waya we jê ye. Yanî em çi ji we bikin xaliq em in em çi bikin em in tiştî we tune ye. Yani inna naqdiru ala al-emrayni cemi'an. Em li her ser her du emra jî em dikarin qudreta me heye. Ser çi yanî? Ku ala xelqi ma yumasilukum Emsalekum ev ê weka we em bikin we ma la yumasilukum. Ê didiya em we bikin xulqiyetekî wisa ku we tiştekî wisa di eqlê xwe de fikrê xwe de derbas Ê bîna we û ê nebîna we yanî. Hinkî teşîdkî din. Yani eva ala al-emreyni cemi'an ji xwe her du emra dibêje yek jî ala xelqi ma yumasilukum ser xulqiyeta ew tiştê ku mislê we ne we ma la yumasilukum ew ê ku ne weka we ne. Yani em qudreta me li ser her diya jî heye. Û fekeyfe ne'cizu an i'adetikum ê gava ku wisa be em çawa aciz in ji i'adekirina we yanî tekrar ku we ji qebra bizivirînin bal axretê we. Yanî piştî ku em qudretê me Qudreta me heye belê. Di heqê we de ewha ewha heye îca em ê çawa ku hûn bimirin em tekrar we sax bikin bînine heyatekî ayrî çima min ji diya aciz? Îca me çi ye? Îca me got emsal cem'a mîslê ye ê weka we we yecuzu en tekûne emsalekum dirust e ku emsalekum. Cem'a meselîn. He, cem'a meselîn, cem'a meselê ye. Ey ala en nubeddile ve nugayyira sifatakum. Yanî em tebdîl bikin, degiş bikin sifetê we. Yanî ala en nubeddi emsalekum yanî mesela we. Mesela we yanî ew sifetê we, ew şeklê we em degiş. Sifetê we ye elletî entum aleyha, wî sifetê ku hûn li serê ne fî xîleqîkum. Di xulqiyeta xwe de we exlaqîkum di exlaqê xwe de û we nunşiyekum fî sîfatîn la te'lemûneha û em we înşa bikin ji nû de peyda bikin di hinek sîfetê ku hûn nizanin. Yanî wan sîfetê ku nayê eqlê we hûn nizanin em di wan sîfeta de we bînin meydanê, di wan xulqiyeta de we bînin meydanê. Em ji vê re quwetê me heye. Kar. Belê. Quri'e en-neş'ete wen-neşa'ete. Her du jî hatiye xwendin. Neş'et jî neşa'et jî. We fî haza delîlun, di vê ayetê de delîl heye ela sihatil qiyasî. Ser sahîbûna qiyasê. Yanî qiyas durust e. Çima Xweda Eze ve Celle di vê de gotiye kî gotiye qiyas bikin. Yanî em çawa di ewil de em we xuliqandiye cara didoya jî qiyasa ser a ewil bikin. Heysu cehele em çawa qiyas sahîh e? Xweda Eze ve Celle wan cahil kiriye yanî wan cahil dîtiye jî fî terkî qiyasî neş'etîl uxra alel ula ku terk kirine qiyasa xulqiyeta ew a Sonê li ser êa ewil nekirine, di vê de Xweda Eze ve Celle wan cahil hesab kiriye. Ev jî Zemexşerî jî ber ku Henîfî ye, Henîfî ye. Henîfî ye, mezhebî Henîfî ye. Dê Henîfî jî bi qiyasê, qiyasê pir emel dike. Tîne wê disa û mişt dike. Belê. Eferaytum ma tehrusûn, Dibê we qey win nabînin ew tiştê ku win dikin binê erdê yanî wî tenê ku win dikin binê erdê ji genim, ji ceh, ji her tiştî. Tehrusûne yanî win cotê wî dikin. Hez. Hez cotkirin e. Rast e. Em e-entum tezreûne û zir'e îja ev wê mana ku me îja got. Win wî dikin binê erdê yanî win tenî dikin binê em nehnu zari'ûn ya em wê zer'a dikin weka bêje win wî çê dikin mezin dikin hêjî dikin ya em. Efereytum ma tehrusûn ew tiştê ku win cotê wî dikin. Entum tezre'ûnehu win wî ya şîn dikin em nehnu zari'ûn ya em şîn dikin. Yani hûn tuxumê xwe davêne erdê hûn cotê xwe dikin ew tuxumê wê yê erdê hûn şîn dikin. Hûn ê şîn dikin ya em ê şîn dikin. Lew neşâ'u eger em bixwazin le cealnahu em ê bigerînin wî ziraetê. Ez tişta tişkî bêjim. Yani tehrusûn tovkirina tovkirina tuxum e. Erê. Û tezreûn jî îje hêşînkirina wan ziraete ye. Erê, hêşînkirina wan e. Eger ku me bixwesta lew neşâ'u le cealnahu hutamen. Eger ku me bixwesta me yê bigeranda hutam yanî weka saman, weka giyayê hişk. Eger ku me Yani şeyde bixwesta. ez kelîmekê bêjim ji bo ku baş bê famkirinê, sal ne ewa tene bilind dibin yanî wextê qeşayê dere anîden qeşakî tê cemdandîkî hewa çê dibe sifir altinde 5-20 derece çê dibe ew tiştê ku tu avêtî erdê tamamîla hişk dibe û dibe wekî ku tere havîn bi ser giyayê erdê de ku diçe û heywan bi serê ve diçe hûr hûr dike hutam hûr hûr dike a eger ku em hez bikin em dikarin wisa bikin. Belê, lew neşâ'u lecealnâhu hutamen, eger ku em bixwazin em dikarin wî têxin weka giyakî hişk, fezaltum hûn ê bigerin, tefekkewûn hûn ê di heyretê de bimînin yanî. Tefekkewûn yanî mana heyretê. Tefekkewûn e yanî ya hûn ê jê heb xeberdana bikin, hûn ê bê wekî be xeberdan têkiyê we yê xeberdanê û ewha ewha me kir ewha ewha te serê me. Û ya ku jî mana em ê pê hî û nê pê hîlak bin û ka bê çi ye bê çi ye. Belê. Îja înna lemuğremûn lemulzîmûn. Di vê de wê muğremûnê hinkî ew ke. Înna lemuğremûn yanî weka bêje em. Fazlatum tefekkehûn mana tefekkehûne çi ye yanî hûn ê çi bikin? Ya hûn ê bêjin ku wele Em ê vê mesrefa avê te erdê û em deyndar derketin. Deyndar derketin. Bel nahnu mehrûmûn na belkî em mehrûm mane ya ê wisa bêjin ya jî ê wisa bêjin herhalde ew ê her ji her diya yekî bibêjin weka bel ket a. Yani tişkî ji me re nehat em ji ev çê ku avêt jî me di wê di avêtina xwe dayî dayî tuxumê me avêt ew jî çû tevî ji me re zirar bû zirar kî pira tişkî nema. Eferaytum ma tehrusûn mine teamî Hûn qey nabînin ew tiştê ku wî teamê ku Win davêjin. Ey tebzurûne hebbe win tena wî davêjin bizir olarak we te'melûne fî erdihî hûn di erda wî de dişxulin. Eentum tezre'ûnehu ey tunbîtûne hûn wî hêşîn dikin we teruddûnehu nebatin hûn wî dikin giya û yerîfû ew giyayê ku yerîfû weka bêje em bêjin yetele'le weka bêje ronî dike wisa em bêjin hêşîn dike weyenmî û zêde dibe îla en yebluğel gayete heta digîje sonê yanî hûn viya dikin ya em dikin. Refe deriyê cana avî tê ya. Belê. A işte ew avî ku lê dike yanî ku wisa Baran jî lê damle dike ew damle dibe. li serê dikin ya işte ew ref ew e. Belê. Ve an Resûlillahî sallallahu aleyhi ve Yerifu sellem. ve yenma û ya zêde dibe, mezin dibe filan dibe ew e. Îla en yebluğel gaye. Heta ku nihiştibetê Son dibe. simbil mimbil digire. Ve an Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê me aleyhisselam hatiye riwayetkirin, La yeqûlenne ehadukum zera'tu Bira kes ji we nebêje zera'tu. Wel yequl harastu Bira bêje harastu. Çima? Çima ayetê de harastu gotiye loma? Na ha. Çimkî hers zir'a hêşîn e. Zera'tu seyda mana ku min wî şîn kir. Harastu min cot kir. Cotkirin aydê me ve şînkirin aydê xwe de. Ez wina cotkirin nîne tovkirin a. Ê tov ê heta cot nekî tov dibe birê min. Ez wina binê binê ez welamê te me. Binê te li Zemexşerî got ma tehrusûnehu yanî ma tebzurûne hebbehu ve te'melûne fî erdî. Îca ku got tezre'ûnehu tenbitûnehu ve teruddûnehu nebate. Yanî tehrusûne ku win cot dikin û win tov dikin, cotkirin û tovkirin weka ku te got. Ama tehrusûnehu îca ku win wî hêşîn dikin û wî mezin dikin û şax dide û gulî dide û çîçek dide û nebat digire ew wisa jî ya. Têde dibê çil sirmek. Tamam gureva ewil gureva gureva çiftçiya ye gureva di jî gureva xwedê ye. Belê. Yanî bira yek nebe zeraetû bira bije herestû. Herestû aîdê însana ye. Zeraetû jî hindî balî rehma xwedê ye. قال أبو هريرة أرأيتم إلى قوله ما قد أبو هريرة تبيجن نا بال قول خدا تعالى وقلت أفرأيتم؟ إلى آخره. إلى آخره الآية. يعني آيات ذا وصاقت والحطام من حطب. أفرأيتم ما تحرسونه؟ تحرسونه. خدا ضد إسناد والمخلوق باكرية أنتم تزرعوا أمنا وشندكن أم شندكن أريا. ودما إنكار الشينكرنا ولا شينكرنا عيدة ما يدمك. الله ما أبو هريرة يسقط وي أبي الدلالة السردية. بله والحطام من حطم. حطام حطمته كالفتاط والجزاز من فت وجذ. مثلا فتاط فتته جزاز جذته. هاي هي تب معنى يكن يعني يا. وهو ما صار هشيما. أب حطام چیه؟ دگره هشيم. يعني هشيم ام بيجن سامان. گیای هشک. و تحطم aslında hatta مش من شکاندن افسا دشکی بلا هشک دبه ya. فظلت هشيما دبا حشك وتحطم هورد. هورد به بله. فظلتم منقريا وقريا بالكسر فضيلتم جيوتنا وفضلتم لام نبر نعس بيجنكي على الأصلي يعني ظل يظل ظللت لامين سر أصلي جفندنا تفكهون تعجبون يعني من عجب مين يعني فظلتم تفكهون. وكابجا يا حالة. وعن الأنيس وعن الحسن رضي الله عنه حسن بصري روايات كريه يعني جويات روايات كريه. إذا ما تقول حالة ما خبر بس ظل. خبر أصلا خبر ظل. وعن الحسن رضي الله عنه حسن إذا حسن بصري روايات كريه لازمون خدا لبه تندمون أو تفكرون بمعنى تندمون يعني من پشمان دبن على تعبكم فيه. بلک وقتی دا تعب کریه من پشمان دبن يعني يعني سروي بشتي كتشكي جوالا حاصلات كنا هو اجيت كويتنا والسروي اجيت پشمان دبن. بله باسا ويخ وكا يرو جوت بك علاج بك وتشكي جينا دي پشمان به خوازیم بدا اجاره بدنا ويتا وإنفاقكم عليه وإنفاق كان سروي عرضي وكا بيجي. إنفاق تندمون على تعبكم وعلى إنفاقكم عليه. أو على يعني تندمون على ما اختلفتم من المعاصي. يعني يجي من بوشمان دبن سر ما اختلفتم يعني اكتسبتم. اكتسبتم. ارتكبتم. كسب كريه من المعاصي جنايا التي وان جنايا وساكو بل معاصي أو كمفرد ما ناس حسبت التي يعني أصيبتم بذلك من أجلها. أوان جنايكم خاطري عردي. خاطري بي عردي herhalde ون إصابة بونه. يعني بسبب وان گناه و أو عرض خود تعالى بلاي لكن نفخي ورا. وان گناه يعني خدا أو كريه وزكاة. نا نا و گناه كريه جبونا خاطري عردي نكو عرض زرار ديتيش بو خاطري گناه و. عرض زرار ديش بو خاطري گناه. نا نا بني از والله از واجد فهمتكم. أو ما اقترفتم. اقترف من المعاصي يعني أصلا ما تقوى جناه كريه وجناه كيشان جناه كريه التي أو جناه وكو أصيبتم بذلك يعني ون بالسري ولا هاتية سر هاتي جب ولا هاتية من هاتنا إصابة كرني بذيح أو من أجل الأرض من أجل الأرض. شيء كان حطاما في بحطام من أجل هاج وأجل جناه. نا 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 أزولا. أي أصبتم بذلك البلاء من جعل زرعكم هشيما من أجل معاصيكم. تمام من أجل معاصي. يعني به بلاء بالسري ودا هاتية جبيك عرضي و أو بيه نوصى أجل جناه. وجناه كريه به بلاء بسري عرضي ودا. تمام خلاص وقرية تمام. وقرية تفكنون. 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 تفكهون تفكنون جان قولي. ومنه الحديث. جوي معناه حديث مثل العالم. مثل العالم. مثل العالم كمثل الحمة. وكم مثل حمية. حمة شيء بالضبط؟ ويكانيا گرم آبا گرم. حمة بری انا مثلا وقت چرمو خل كنا خوش ما خوش كبن شند كبنا حمام بين گرم ها اوانا وقت آبا گرم حمام يعني. قابل بتركي قابل جاجا بله ياتي البعد. قابل جا كنا بتركي دبيج. حمات وقت حمام يشخو آبا گرم ديما. Yetiya el bu'eda û ê dûr tênî ve yetrukuha el qureba û ê nêz jî nakevin ji xwe re. Jê feyde nabînin. Yani alim ê ku dûrî alim merivê wî nînin jê faydalenmiş dibin, ê ku merivê wî ne xwe jê dûr dikin jê faydalenmiş nabin. Belê wisa ye, wisa ye. Îja weka ewk jî wisa ye. Febeynahum a birden iz gare ma'uha ava wê çekilmişê binê erdê dibe yani. Fentefe'a biha qewmun jê menfîet dibîne qewmekî we beqiye qewmun yetefekkenûn. Qewmekî jî yetenedemûn yanî poşman dibin. Weka bêje fentefe'a biha qewmekî jê menfîetê dî we beqiye qewmun yetefekkenûn. Ê dinê jî zemanê çûyî de yanî jê belku. We hedîs kî ew hatiye lo? Wala tişkî xerîb e be. He? Tişkî xerîb ama yani Ama ewkî wî hene yanî nezîrî wî hene mesela Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Ezhedun nasi minel alimi ehluhu ve caruhu dibêje yani. Ev ya hedîs e. Hedîs e ew. Kî ca? Wê ku te got hedîs e. Ezhedun nasi. Fil alimi ehluhu ve cîranuhu dibêje. Ehluhu ve caruhu hedîs e. Ev ya de ew ku derbas dibe ew hedîsê ku em bêjin Muxtarul Ehadîs dibêje. Inna lemuğremun ja tefsîra viya bikin ey lemulzîmune geramete ma enfeqna. Weka bêje endî em lazim in lazimê me ye ku geramete ma enfeqna yanî deyndariya ew tiştê ku me nefeqe kiriye ser wî erdî xerc kiriye ger em deyndar deynî wî jî bidin yanî. Ew muhlekûne Ya jî lemuğremûn bi mana muhlekûne ye. Em ê herin helakê lî helakî rizqîna. Bela ku rizqê me helak bîye. Mînel xeramî. Yanî ev ya ji xeramê tê we wel helak. Ya ji bi mana xerametê tê ya jî ji xeramê tê ya. Demekî xeramet bi mana deyndarî ye û xeram jî bi mana hîlak e. Her du mane jî tê de heye. Bel nahnu qewmun belkî em ne qewmekî mehrûmûn e yanî muharefûn e mehdûdûn e em muharef in qewmekî weka bêje em ji rê derketine û mehdûdûn e muharefûn di wê de muharefûn el memnû min el bextî yanî bêbext in. Em însanê yanî bextê me ne baş a. Bextê me tune. Weka şansê me tune a. Û mehdûdûn e em weka bêje em jî weka memnû in yanî. Hedde ji xwe mena men'a ye. La hezze par tine lena ji me re. Wela bexte lena, bextê me tine. Ji xwe we divê de ew kiriye. Welew kunna mecdûdîne lema cerra aleyna haza. Eger ku me navê te ye, ne wisa? Mecdûdîn. Mecdûd weka bêje me navê te bî. Na ced bi mana weka ku navê tine. Eger ku em Mecdûdîne. Welew kunna mecdûdîne. Em gerçekçî bana. E ciddî ciddî. E bi mana ciddîtî be Eger em ciddî bana lema cera aleyna haza. Ev tişt nedihate serê me. Eger em ciddî bûne viya nedihat serê me. Weka sebeb gunehê wan demê dê me hatiye. Sêdayê şîfa Re girtiye. Girtiye. Em dewam bikin Seyda. Deqekî dixwazî bira hevra be ca çi. Bira hevra viya pir e viya zehmet. Erê. Bira ev ya mîne lê viya Seyda sibê. Dibe Seyda.